işi var Ertuğrul? Ares değil Halime. Ahmet. Ahmet üzerini saran kirli gömleği çıkarıp hak yoluna talim olmuştur. Ben buna inanmam beyim. Sana, evladımıza, atlarımıza ettikten sonra ben buna nasıl inanırım? Halime Hatun. Sana, evladına ve babana yaptığın fenalıklar için beni bağışla. Sizler de, Ertuğrul Bey'in yiğit alpleri. Sizler de beni bağışlayın. Ben ömrümü bir yol pahasına çürüttüm. Bundan böyle ömrümü bir alp olup İslam'a ve Ertuğrul Bey'in hizmetine adamak isterim. Allah'tan beni bağışlamasını ve sizlerden de ancak beni aranıza kabul etmenizi isteyebilirim. Halime. Yapma. Ahmet'in niyeti halistir. Bunu yaparsan vebali bir ömür boyu boynunda kalır. Ben Ahmet'e tüm yüreğimle kefilim. Allah geçmiş günahlarını affetsin o vakit Ahmet Halim. Geçmişin izlerini silmek bize, imanın yoluna yürümek sana düşer. Hak yolundan bundan gayrı kardeşimiz. Sağ olasın Halime Hatun. Alplerim. Saadettin iti Göktuğ'u Ahmet'i öldürmek için peşine salmıştır. Göktuğ tam Ahmet'in canını alacakken ben onun canını aldım. Saadettin sürgün edilmesine, azledilmesine rağmen bunu yapacak cesareti kendinde bulabiliyorsa o vakit fitneleri bitmiş değildir. Bilirim ve inanırım ki sultanımızın hayatı tehlikededir. Ahval böyleyken sizlerle birlikte obaya dönmem mümkün değildir. Alplerim, Halime Sultan size emanettir. Onu canınız pahasına dahi koruyarak obaya götüreceğinizden zerrece şüphem yoktur. Ben de sultanımızın yanına varıp onu düştüğü bu gaflet uykusundan uyandırmak için yollara revan olacağım. Yolunuz açık olsun. Eyvallah. Halime, Ahmet sana Titan soysuzunun kaldığı ini belletecektir. Sen de tez obaya varıp bunu iletesin. Turgut'la Bamsı gereğini yapsınlar. Emrin olur beyim. Titan'ın saklandığı mağara Ayastafonos Vadisi'nin dibindedir. Vadi girişinden sonra kuzey yamacını takip edin.
doğuya bir ırmak ayrıldığını göreceksiniz. Irmağı sonuna kadar takip edin. Orada büyük bir kayın ağacı var. Mağaranın girişi kayının önünde gizlidir. Yapraklarla kapatılmıştır ama dikkatli bakarsanız mutlaka görürsünüz. Vazifeni yaptın mı Saadet? Sultanın çaşnigiri Nasureddin Ali benden emir bekler. Emir buyurursanız derhal yola revan olup sultanımızın öldüğünden emin olacağım. O vakit emri veriyorum Saadet. Tez yola koyulasın. Ben de Şehzade Gıyasettin'e sadakatle bağlı olan emirleri toplayıp hazır olmalarını söyleyeceğim. Devletin dört bir yanındaki dostlarıma haber ettim. Hepsi de vakti gelince Şehzade Gıyasettin'in cülosunda hazır olmak için saraya gelecek. O vakit Şehzade Kılıç Arslan'la anasının işini bitirmek de bana düşecek. Onların Konya'ya varmalarına asla müsaade etmeyeceğim. Hala Devletinize olan sadakatiniz ve hizmetiniz karşılığında Sultan Gıyasettin'in sağ ve sol eli olacaksınız. İki büyük devlet adamı olarak oğluma hizmet edeceksiniz. Allah devletimize zeval vermesin. Allah sultanımız Gıyasettin'i korusun. Halletmek gereken bir mesele daha vardır. Göktuğ. Ertuğrul inadından vazgeçmedi. Peşime düşüp beni öldürmeye kalktı. Tahminim her şeyin farkında. Sizin de benim de niyetlerimizi iyi bilir. Ertuğrul'u derhal durdurmalısın Saadet. Ertuğrul sultanın yanına varırsa her şey biter. Merak buyurmayın. Bu işin hal çaresini buldum. Ertuğrul biz değil, sultan durduracak. Nasıl? Bu mektubu kendi mührünle mühürleyip sultanımıza yollayacaksın. Ne yazar bu mektupta? Ertuğrul'un sultanın adaletini çiğneyerek benim peşime düştüğü, Göktuğ'u öldürdüğü. Pazarda ve saraydaki suikast teşebbüsünde Emir Nizamettin'le işbirliği ettiği. Sen şeytanın insan suretine bürünmüş halisin Saadettin. Şimdi de Ertuğrul'un yarım kalan işini bitirmek için sultanın peşinden yola çıktı. Bu mektup Ertuğrul'un ölüm fermanı olacak. Sultan mektubu okuyunca göklere bineceği aşikar. Onu yakalatıp huzuruna getirtecek. Ertuğrul ne Azize ne de sultanın muhafızlarına kılıç çekmeyecektir. Huzura çıkmasına nasıl mani olacaksın? Ertuğrul asla sultanın huzuruna çıkamayacak. Ertuğrul aziz ve askerlere teslim olduğunda bir baskınla hepsi ölecek. Herkes sultanın muhafızlarına karşı koyarken öldüğünü bilecek.
sana ve evlatlarımıza döneceğim. Lakin bu vazifeyi yerine getirmezsem sırtımızı dayadığımız bir devletimiz olmayacak. Nice şehitler vererek sahip olduğumuz yurdumuzu kaybedeceğiz. Yolun açık olsun Ertuğrul. Güneşten yakmasın. Yağmur canını üşütmesin. Ayağına taş değmesin. Su gibi git. Su gibi dön o bana.
kaleye çağırın. Hayrola? Sebebini bilmem beyim. Mühim olduğunu söyledi. Tez gelsinler dedi. Eyvallah. Artuk Bey, bu itlerin izini bulmamış olsa bizi çağırmazdı. Hanım, ben giderim. Lakin aklım burada kalır. Beni haberdar edesin. İçini ferah tut oğul. Ben buradayım. Tez gidip tez dönün inşallah. Müsaadenle hanım, müsaadenle. Mahperi Hatun'un yılan diliyle araya girmeseydi Sultan oracıkta Saadettin işini bitirirdi. Mahperi Hatun. Veliahtın kim olduğunu sultanımızdan öğrenince kendi pisliğinde boğulan Saadettin'e nefes oldu. Demek ki sultan kendi vasiyetiyle şer ittifakını kurmuş oldu. Bizim 1000 yıllık imparatorluğumuzda çöküşe götüren hep bu saltanat savaşları oldu. Ertuğrul Bey. Selçuklu'yu yıkılmaktan ancak sen kurtarabilirsin. Sultanımızın gölgesi olacağım Ahmet. Onun katledilmesine mani olmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Eğer Mahperi Hatun ile Emir Saadettin sultanı öldürmeyi başarırsa Gıyasettin sultanın vasiyetini yeni baştan kanla yazar. İki şehzadenin savaşı çok büyük tahribata sebep olur. Bu sadece Moğollara yarar. Değil Konstantiniyye Avrupa'nın göbeğine kadar yollar açılır. O vakit sultanın vasiyetine uymak düşer bize Ahmet. Emrimdeki Türk obalarıyla Şehzade Kılıç Arslan'ın tahta geçmesi için her şeyi yapacağım. Ben emrindeyim Ertuğrul Bey. Eyvallah Ahmet. Size sadık olan devlet erkanı huzurunuza gelecek Mahperi Hatun. Âlâ. Hepsine itimadım tamdır. Lakin hepsinden sadakat yemini isterim Hatun ama. Emriniz olur. Şehzade Gıyasettin'den haber var mı? Şehzademiz sultanımızın yanına varmış olmalı Mahperi Hatun. Oğlum canından çok sevdiği babasından, sultanından öğrenecek acı gerçeği. Genç yaşında babası tarafından ihanete uğramanın, ezilmenin ne demek olduğunu öğrenecek. Ve hayatının kardeşi Kılıç Arslan'ın bir sözüne bağlı olduğunu idrak edecek. Hayatın sillesini babasından yediği vakit, genç bir oğlan değil, gerçek bir erkek olacak. İşte o vakit gerçek bir sultan olmanın idrakına varacak Mahperi Hatun. Şehzade Gıyasettin asla hakikati bilmeyecek Hatun ama. Hakkı olan saltanatı aldığını bilip, temiz bir vicdanla tahta oturmasını isterim. Asla öğrenmeyecek Mahperi Hatun. Ne sizi, ne beni, ne de Emir Saadettin'i asla ve kat'a öğrenmeyecek. Şehzade Gıyasettin Keyhüsrev. Sultanım. Hoş geldin şehzadem. Hoş geldin oğlum. Otağıma gelesin. Uzun yoldan geldin. Hele bir nefes veresin.
Buraya senin yanında sefere varıp şehit olmaya geldim. Oğlum. Kardeşinle de, seninle de hep iftihar etmişimdir. Genç yaşında, zırh kuşanıp, seferde benimle olmak istemen, beni ziyadesiyle memnun etmiştir. Uğruna canım fedadır sultanım. Sana anlatmak istediğim mühim meseleler vardır Gıyasettin. Bu yüzden 2 gün Kayseri'de kuracağım otağı da... Destur var mıdır sultanım? Gel Aziz. Atabey'e Altun Abadan bir ulak geldi sultanım. Gelen ulak içinde çok mühim bir havadis olduğunu söyledi. Ertuğrul. Hayırdır inşallah sultanım. Ertuğrul topraklarına gitmek yerine Saadettin'i öldürmek için peşine düşmüş. Yaveri Göktuğ'u öldürmüş. Ya Saadettin? Altun Aba Ertuğrul'un Saadettin'i öldürdüğünü düşünür. Cesedini ararlar. Ertuğrul beni iyi peşinde sultanım. Ertuğrul'u Emir Nizamettin'le işbirliği yaptığını düşünür. Şimdi de Ertuğrul'un beni öldürmek için peşime düştüğünü yazar. Sultanım izin verin o soysuzun hesabını ben göreyim. Onun ölmesini değil. Bana neler olduğunu anlatmasını ister. Aziz, tez Ertuğrul Bey'i bulup huzuruma getiresin. Emrin başım üstüne sultanım. Diyeceğiniz mühim şey neydi sultanım? Nicedir seninle ava çıkmadık Gıyasettin. Hele sefer öncesi bir pasımızı atalım. Yarın bir av şöleni tertip edip seninle uzun uzun konuşmak isterim. Vakit avımız bereketli olsun sultanım. Peki bunu iyice tarttın Turgut Bey. Evrakları getirdim artık bey. Masaya bırakasın arıyordun. Hanlı pazardan çalar atlarını çekmişsin. Ne etmek istersin Turgut Bey? Beylerimle de istişare ettim. Çavdarlar olarak gayrı bu topraklardan göç edeceğiz. Karadaki Çavdar abilerini çekeceğim. Ertuğrul Bey'imizin buyruğu olmadan kendi başına iş yaparsın. Densizliğin boyunu aşmıştır. Yarı yolda bırakırsın bizi. Hamza Dilli hakim olasın. Turgut Bey, Hamza. Bırak Turgut Bey bildiği gibi yapsın. Biz elbet başımızın çaresine bakarız. Hanlı pazardaki harpleri kaleye çekeriz. Yok. Yok Ertuğrul Bey. Meğer içimizdeki en büyük hain sen misin?
vazgeçilmeyecek. Birlik bozulmamalı. Düşmanlarımızın kulağına gitmemeli. Şimdilik bu mesele burada kalacak. Eğer ki içinizden biri tek kelime ederse hepinizi öldürürüm. Anladınız mı? Yardım et, yardım et. Hayır. Götür onu. Var ya. Sen de var ya. Dediklerimi aklından çıkarmayasın. Olanları kimse bilmemeli. Yoksa senin de gözünün yaşına bakma. Merak etmeyin Artuk Bey. Kapı! Bana inanıp güvendin. Sana onca düşmanlık etmeme rağmen beni yanına aldın. Sana minnettarım Ertuğrul Bey. Her şey geride kaldı Ahmet. Şimdi şu akan göklü su gibi tertemiz ve hali oldu. Eğer sana düşmanlık etmeseymişim, sana yenilmeseymişim, sana esir düşmeseymişim, hidayete varamayacakmışım. Benim yenilgi zannettiğim şey, büyük bir zafere vesileymiş meğerse. Hidayete ermede zerrece vasıta olabildiysem Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Hem senin bana gösterdiğin hoşgörü, hem de gördüğüm bir rüya beni çok etkiledi. Hayır olsun. Ne gördün rüya? Rüyada kendimi zindanda gördüm. Bir ses bana uyanmamı söyledi. Gözümü açtığımda bir baktım ki zindanın kapısı açık. Ben de yürüyüp çıktım. Sonra bir odaya vardım. Orada yaşı ilerlemiş, saçı sakalı ağarmış bir Müslüman vardı. Gel otur şöyle. Bana işaret etti, oturmamı söyledi. Sonra bana bir tas su verdi. Ben de ona sordum. Kusuyor, bana
verey Aziz. Hoş gelmişsin Aziz. Gel hele. Kuşkuşlamıştık beraber gel. Ertuğrul Bey, sultanımızın buyruğuyla sizi tevkif etmeye geldik. Karşı koyarsanız canınızı almak zorundayız. Abdurrahman. İndirin pusatlarınızı. İyiyim. Sultanımızın buyruğuna karşı gelmek bize yakışmaz Abdurrahman. Hepsini bağlayın. Pusatların atlarına koyun. Sultanımız bunu senden neden istedi Aziz? Teferruatlarını sultanımızın karşısına çıkınca öğrenirsiniz Ertuğrul Bey. Sultanımızın yanına gidene kadar elleriniz bağlı olacaktır. Biz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadık Aziz. Yanlış yapmaktasınız. Ertuğrul Bey, ben sadece vazifemi yaparım. Haydi! Bunu yalnız bırakmayacağım. Her şey alt üst oldu. Sırf senin ahmaklığın yüzünden. Ahmakça Turgut'un eline düşmen yüzünden. Kendine gel Titan. Benim kim olduğumu unutuyorsun. Ben Bilecik Tekfur'un oğluyum. Bilecik Tekfur'un oğlusun demek. İstersen İmparatorluğun umurumda bile değil. Sen benim gözümde ahmak, rezil bir şövalyesin o kadar. Kendine gel Titan. Çek şu hançeri. Cehennem savaşçıları. Bir Türk'le baş edemeyip esir düşen, tuzağımızı bozan bu rezil şövalyeyi ne yapalım söyleyin. Titan, Titan dur yapma. Yapma Titan. Efendim, çok önemli haberim var. Haberin canı cehenneme dışarı çık. Efendim Bamsı. Bamsı Turgut'u öldürmüş. Mahalle gözleriyle görmüş. Turgut Çağlar alplerini pazardan ve kaleden çekmiş. Kayılarda Anlı pazardaki alplerini kaleye çağırmışlar. Bamsı da bunun üzerine Turgut'la kavga edip onu öldürmüş.
Emredersiniz Ertuğrul Bey. Sultanımız bizi neden tevkif ettirdi Aziz? Atabey Şemsettin Altunaba sultanımıza bir mektup göndermiş. Emir Saadettin'in yaveri Göktuğ'u öldürmüşsün. Doğru. Öldürdüm. Çünkü kahpelik edip Ahmet'i öldürmeye kalktı. Saadettin'in niyeti gerçekleri söylediği için Ahmet'ten intikam almaktı. Ben de gereğini yaptım. Mektupta Emir Saadettin'i de öldürdüğünü düşünür Altunaba. Şimdi de sultanımızı öldürmek için yanına gidermişsin. Yalan. İftira. Ne Emir Saadettin'i öldürdüm, ne de niyetim sultanımızın canına kıymaktır. Bilakis sultanımızın hayatını kurtarmaya gideriz biz. Bu da ne demek Ertuğrul Bey? Sultanın hayatı tehlikededir Aziz. Ters varmazsak onu öldürecekler. Bizi tutarak onların yolunu açarsınız. Benim vazifem seni tevkif edip sultanımızın huzuruna çıkarmaktır Ertuğrul Bey. Hükmünüzü sultanımız verir. İftiralarla sultanın gözünü boyadılar. Sultanın canına kastedecek olan Emir Saadettin'le Mahbere Hatun'dur. Sen ne söylediğini bilir misin Ertuğrul Bey? Bilirim Aziz. Bilirim. Gayet iyi bilirim. Sultanın huzuruna götürüldüğümüzde o da bilecek. Kapılar kilitleyin. Sen nasıl belalarla uğraşırsın Ertuğrul Bey? Senin işin zor. Ama iplerden kurtulup buradan kaçmamız lazım. Yarın sultanımızın huzuruna varacağım. İnşallah çok geç olmaz Ahmet. Neden böyle dersin? Altınoba'nın bu yalanı sultana yazmasının elbette bir sebebi vardır. Aziz'i yanından uzaklaştırdılar. Beni suçlu gösterdiler. Biz de çocuk gibi teslim olduk. Sultanın huzuruna varmamıza mutlaka mani olacaklardır. Bu iplerden kurtulmamız icap eder Ahmet. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
senin şifana muhtaç olan Hafsa kızımıza nice dertlerin devası gül yağından şifa nasip eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, Ya Şafi, Ya Şafi. Muhakkak ki zorlukla beraber bir de kolaylık vardır. Muhakkak ki zorlukla beraber bir de kolaylık vardır. Muhakkak ki zorlukla beraber bir de kolaylık vardır. Hafsa kızımızın yükünü kaldır. Ona şifa ver ya Rabbi. Size yemek getirdim Artuk Bey. Hiç yesim yoktu Nadia. Sağ olasın. Sabahtan beri hiçbir şey yemediniz. Kendiniz arabalayıp durursunuz. Size bir şey olacak diye kaygılanırım. Daha evvel de türlü sıkıntılar yaşanmıştı. Lakin böylesi ilk defa olur. Turgut'la babam size kardeşten de öteydi. Ya yakınsa kardeşliklerine zeval gelmezdi. Nasıl bu hale geldiler? Hala aklım almaz. Siz görmüş geçirmiş birisiniz Artuk Bey. Bu sıkıntılı günleri nasıl atlatacağınızı iyi bilirsiniz. Olan oldu. Bundan sonra ne yapacağınıza bakmalısınız. Doğru dersin Maria. Anlatırız anlatmasına da. Ama vaziyeti Ertuğrul Bey'ime nasıl izah ederim onu bilmem. Ertuğrul Bey'im giderken Turgut Bey'e de Hamsi'ye de bana da vazife verdi. Şimdi Turgut öldü. Hamsi zindanda. Ben de ne edeceğimi bilmez vaziyette. Yalnız değilsiniz. Ben daima sizinleyim. Bu günleri hep beraber atlatacağız inanın. Eksik olmayasın Maria. İyi ki varsın. Destur var mıdır Artuk Bey? Yemezsin. Gereken tedbirleri aldık. Gayrı bu elin vaziyeti Aymane'ye ve hatunlarına haber edersin. Turgut Bey'in cenazesini yarın obaya getireceğiz. Emin edersiniz Artuk Bey. Ertuğrul Bey, sen sultanın canını düşündüğünü söylersin. Ben de sultanın canını düşünürüm. O vakit mesele çıkartmadan sultanın huzuruna varalım. Ertuğrul Bey, yolda bir hadise çıkarmayız. Aziz,
vazifem seni sağ salim sultanın huzuruna götürmek. Gereken bütün tedbirleri alacağımı öylesin Ertuğrul Bey. Askerler, atları hazırlayın. Gün doğduğunda yola çıkıyoruz. Aziz ve Ertuğrul kervansaraydalar. Ertuğrul ve alplerinin elleri bağlı. Güzel. İşimiz daha da kolay olacak. Buradan asla çıkamayacaklar. Haydi kervansaraya gidiyoruz.